Tere ja vaataja, täna oleme tulnud külla Riivole ja seda lausa mitmel põhjusel. Esiteks tahame teada, kuidas läks tal ka see hooaeg kiirendusel ja teiseks tahaks natukene uurida tema autot, mis on pärjanud väga palju tähelepanu. Aga kuidas sul see aasta läks? Eelmine aasta olid sa igal juhul võidukas meister, aga mis su tegemistes see aasta siis juhtus, et väga palju pole isegi seda kuulda olnud? No see aasta on nii hästi läinud kui eelmine aasta, et sai kogutud endale esimene, teine, kolmas ja neljas koht Venemaal. Et auto oli nullist ehitatud ja eks esines palju lapsehaigusi. Ja eks nagu järjest paremaks ta küll läks, aga päris lõpuni me ei jõudnudki, et ennem sai hooaeg otsa, et oleks võinud veel paremini minna. Kui nüüd selle auto juurde minna, et tegelikult on see üpris legendaarne, sest et ma tean, et seda käisid ka isegi soomlased filmimas ja mille pärast nad seda siis filmimas käisid? No põhjus lihtne, et aga nõukogude tehnikat ei ole nii kiireks kunagi tehtud, et ma arvan, et selle auto kohta võib rahu meeli öelda, et see on kõige kiirem Venemaa auto, et nii võimast ei ole olnud neil. Kus auto üldse alguse sai, et kas see on täiesti nullist ehitatud või on see kere kuskilt siis nagu sisse ostetud ja siis järgmine kere siia peale ehitatud või on see kõik lihtsalt valmis meisterdatud kuskil garaasis? Noh, selles mõttes, et kui rääkida keres, siis tegemist on promoodi kerega. See auto siis on sõitnud kunagi Euroopa meistrivõistlusi ja saanud seal ka kolmanda koha, mis on nagu väga kõva tulemus. Siis oli see auto Chrysleri näoga ja siis Venema jaoks sai ringi ehitatud Tšaikaks, et rohkem seal nii-öelda silma paista ja noh, loomulikult Tšaika on üldse ilus ja äge auto, et seetõttu saigi see kuju valitud. Kas see Tšaika kest valmistati kuskil Eestis või on see ka kohe Venemaal valmistatud? Ei, see kest on täpselt siin garaažis tehtud, et kõik on Eesti töö. Mis siin kapoti jalt uksub, et ega see mootor ei ole ju ka mitte just kõige tavalisem? No siin mootoriks on siis Chevy Big Block, siis kahe karburaatori ja ülelaetud siis nitroga. Ja palju see umbkaudselt võimu võiks toota? Kusagil 1500 jõudu. Ja see on siis koos nitroga? Just. Kui kiire see auto võiks reaalselt olla, et mis sa praegusel hetkel sõidad ja mis selle auto potentsiaal üldse võiks olla siis nii kere poolest kui ka mootori poolest? Kui ma ei eksi, siis parim aeg sellel kerel on olnud kas 6.3 või 6.4. Ja praegu siis Tšaika kujul ja halval rajal oleme saanud parimaks tulemuseks 7.7. Potentsiaal võiks selle tehnikaga olla kuskil seal madala 7 kandis. Ja kuidas selle kere serdiga on, et kui kiiresti see kere üldse lubab siis sõita? Ma ostas täpselt ei teagi, aga noh, 6 sekundit kohe kindlasti. Et nagu ma ütlesin, et Euroopa meistrivõistlusi on ta sõitnud ja madalad kuud. Aga kuidas üldse eestlastesse suhtutakse seal Venemaal, et kui minnakse sinna ja lihtsalt paugutatakse ja võetakse kõike tiitlid nende käest ära? Noh, eks kahte pidi, et omulikult nad on väga palju meist õppinud, et seda saab nagu kindlasti öelda, et Venemaa kiirendusvõistluste sari on ikka mitu sammu tagapool Euroopast ja loomulikult ka meist. Et oleme neile päris palju asju selgeks teinud, kuidas asjad õieti käivad ja selles mõttes kindlasti suhtumine on hea. Noh, loomulikult sõitjad nagu viskavad seal, eriti eelmine aasta viskasid nälja, et kurat jälle eestlased tulevad auhinna rahade järgi. Aga üldiselt me saame nagu väga hästi läbi ja ütleme, siin kahe hooaja jooksul ikka kõigiga väga hästi tuttavaks saanud, et alati võetakse hästi vastu. Kui mitmest etapist üldse Venemaa hooaeg koosneb ja kas siis need rajad on siis kuskil mingisuguse kiirtee peal pandud ülesse, näiteks et kiirtee kinni või siis on ikkagi mingisugused vanad lennuväljad või midagi säärast? No etappe on see aast
aasta oli viis. Meie võtsime osa neljast. Käisime siis kahe autoga, et me tiim siis hooldab ka ühe venesõitja autot, mis on ka Eestis siin sõitnud, Dodge Viper. Ja esimene etapp oli Siberis, Krasnojarskis. See on siis kuskil 6000 kilometrit Tallinnast. Et läksime siis kahe autoga sinna. Seal on niimoodi, et on ringrada, mille sirget siis saab kasutada trägi sõitmiseks. Et sirge minu mõelest on 900 meetrit. Et nagu, läheb päris kitsaks. Läheb kitsaks ja mul oligi nagu väike probleem seal, et varjud lahti ei tulnud ja ütleme, pidurdamine oli väga, väga napp, et kui oleks soog suurem olnud, et siis kindlasti oleks rajalt välja pannud. Õnneks seda ei juhtunud. Teine etapp oli Novokuznetskis, mis on samuti Siberi linn. Seal siis toimus lausa toimival lennuväljal, kus nii-öelda maandusime sama lennuvälja peale, kus võistlus toimus. Ja kõik turvakontrollid ja asjad tuleb siis nii peatajatel kui võistlajatel läbida, et lennujaama tsooni saada. Seal nagu oli väga ebatasane, et vana betoon lennuväli, nagu nad meilgi, et ühe sama käekirjaga ehitatud. Kolmas etapp oli Tšetšeenias, Groznis. Et seal oli siuke imelik minna, et linna, mis oli alles hiljuti täitsa maa tasapõhimõtteliselt pommitatud. Aga sealgi avati täitsa uus ringraja kompleks ja sinna oli siis juba kohandatud nii-öelda trägirada ka, et siin võiks vaadata nagu Eesti tegijatele otsa, et Tšetšeenia suudab ehitada korraliku rajakompleksi ja meil Eestis, Pärnus on küll tehtud, aga ka mitte sarnane nagu seal, et seal oli nagu tasemel, et olid kasutusele võetud ka Soome rajameistrit, kes siis teevad rada ka Euroopa meistrivõistlustele. Ja seal nad said siis pidamise ja seal päris heaks, et võime sealt kindlasti eeskuju võtta, et loodame, et Eestisse kunagi tekib ka selline rajakompleks. Ja viimane etapp oli Kalmõkkias listas, et mina ei olnud isegi sellist linna kuulnudki, et seal samuti siis vanal lennuväljal ja ausalt öeldes ei ole nii ebatasasel pinnal mitte kunagi sõitnud, et kui sa ikka sõidad pea 300 kilometrit tunnis ja auto vahepeal lendu tahab tõusta, siis on nagu päris kummaline tunne tekib. Et põhimõtteliselt, et kodumaal oleks saanud seda kogeda vana selle nii nimetatud Peterburi maate peal. Just. Aga mis seda autot järgmine aasta veel ees ootab, et millised uuendused siia siis näiteks juurde tulevad? Tegelikult variant on, et muudatused tulevad päris suured. Kui nüüd leiame sellele mootorile ostja, siis tahaks siia veel võimsamat tehnikat saada, mis siis nagu, ütleme, kerega rohkem nagu kokku läheks. See mootor on ikkagi siuke nõrguke siin vahel, et siin võiks midagi võimsamat olla. Kas on plaan minna ülelaadimise peale? No ülelaadimine on ka praegu keemiline. Jah, ei, aga ma mõtlesin nagu selles suhtes, et kruvilaadurit või turbosid. Ei, selles mõttes kaks asja, et Nitroga on meie tiim väga sina peal, et alati on autod olnud siis keemilise ülelaadimisega. Ja teiseks on see, et kompressor on küll äge asi, aga halbadel radadel on temaga väga raske sõita, sest et seal tuleb väga suur vääne ja jõud kohe algusest ja nagu reguleerimisvõimalust ei ole. Turbot muidugi nüüd tänapäeval juba saab päris hästi reguleerida, aga selle kohta meil teadmised puuduvad. Et ühesõnaga, mida vähem asju, seda lihtsam. Just. Kas kunagi on ka tekinud selline hirm, et nüüd on kõik ja nüüd peaks siis kähku kuskilt langevarjuga kas või autost välja hüppama?
No selles mõttes Krasnojarskis, kui ikka vaatad, et rada hakkab otsa saama ja auto seisma ei taha jääda, sest no, pidurid on siin sellised, nagu nad on. Et enamus pidurdamist toimub ikka varjude abil. Ja siis oli nagu päris hirmus. No, seal ju küll selles mõttes mõissid juba, et hoog nii suur ei ole, et endaga ei juhtu midagi, aga tehnika pärast oli küll juba päris hirmus. Aga väiksemad asju ikka iga sõit juhtub. Mis on kõige suurem niisugune tehnika aps olnud sul see hooaeg? Suurim tehnika aps? Ei oskagi niimoodi välja tuua, sest et meil on terve hooaeg olnud nagu jube auto ehitamine võistlustele. Et alguses meil kumitasid elektroonika probleemid. Ja lõpupoole on siin käigukastiga jamasid olnud ja ütleme niimoodi, et tiim on alati töös olnud, et nii et igi pritsib. Aga niimoodi apsu ei oskagi välja tuua. Kunagi meil on olnud aastaid tagasi, kus üks tiimikaaslane nitrobalooni lahti keeramise asemel keeras ta kinni. Et see on nagu selline legendaarne aps meie tiimis. Et siis tekis küsimus, et mis nüüd juhtus, miks auto edasi ei lähe. Just. Okei. Aga mis võiks olla selle auto kõige nõrgem lüli ja mis vajab nagu kõige kiiremas korras nagu uuendust? Kas siis tõesti see mootor või siin käigukast või tagasildäki või vedrustus? Või? No, ma arvan, et vedrustus on praegu, et kuna vahemaad, mis Venemaal on meeletud ja tegelikult auto ju teeb kogu aeg selles mõttes sama tööd, et okei, ta omal jõul ei liigu, kuid noh, kas bussis või käru peal olles amordid kogu aeg teevad tööd. Et täna kindlasti peame üle kontrollima amordid, sest et tundub, et ta on selliseks vedeleks läinud. Aga üleend on nagu selles mõttes tehtudki niimoodi, et kui sa ikka mõistlikult käitud, mõistlikult annad jõudu ja ei lähe üle võlli, siis noh, asjad ikka lagunevad, aga üldiselt mingit sellist nõrka lüli ei ole. Mis su järgmise aasta plaanid on? Plaanid on veel natuke lahtised. Et mõtted on, et proovida sõita ka headele radadele, sest et Venema rajad on nagu nad on, et nagu Venema teed, väga ebatasased. Ja noh, siis mingid mõtisklused on, et äkki sõita siin Põhjamaades, Eestis. Aga noh, ei saa välistada, et ikkagi ka Venemaal ole. Nii et ühesõnaga lähete proovite üle lombi natukene sõita, et kas seal kiirematel radadel saaks paremaid tulemusi ja enam jaolt saab ka siis kodumaal seda autot näha. No loodame. Vaat täpselt selline see tšaika siis ongi. Igati äge ja omamoodne näeb välja see ja minu arvates just sellised ägedad autod võikski kiirendusradadel sõita.